זינגען אביסל, מיר געפינען זיך דא הושענא רבה ביים טיש, אין די סוכה, ביים מאמע אין די סוכה, דער טאטע געפינט זיך אוודאי אויך די אושפיזין פון די אלע זיבן אושפיזין בראשות דוד המלך, דוד מלכא משיחא, אייבערשטער העלפן. מ'וועט רעדן באריכות ביים שיעור שפעטער, וואס איז הושענא רבה, וואס איז דאס שמיני עצרת, על כל פנים דאס איז זיכער אז היינטיגע טאג איז א גרויסע עת רצון מ'קען בעטן אויף די גאולה, מ'קען בעטן אויף אלע ישועות ס'איז תלוי אין דעם טאג, זיין דבוק אין אייבערשטן און פילן דעם אייבערשטן, און מיר זינגען אפאר ניגונים, די ניגון פון יאסל אשכנזי וואס ער האט געמאכט אויף אויף די ניגון וואס מ'זינגט צו סאטמאר סוכות, מיר זינגען אביסל אנדערש, און. נאך אביסל מיין ניגון בדוד השם ואיש און נאך אפאר ניגונים וואס וועט קומען אם ירצה השם. ימי אושפיזין. ימי אושפיזין נלוין אושפיזין דמהימנותא תהיינה אזני אזני קשובות רב ברכות ימי אושפיזין נלוין אושפיזין דמהימנותא תהיינה אזני אזני קשובות רב ברכות. מ'בעט פון די מ'קען מקבל זיין יעדער איינער פון די אושפיזין דאס איז די ברכת מועדיך יעדער איינער געבט זיינע ברכות וואס ער דארף געבן. ימי אושפיזין נלוין אושפיזין דמהימנותא תהיינה אזני אזני קשובות רב ברכות די אושפיזין קומען לאזן זיי איבער א ברכה יעדער איינער ימי אושפיזין נלוין אושפיזין דמהימנותא תהיינה אזני אזני קשובות רב ברכות ותיטיב לנו החתימה, דאס איז ספעציעל היינט הושענא רבה, ותיטיב לנו החתימה, וזכנו לישב ימים רבים על האדמה אדמת קודש. וזכנו לישב ימים רבים אוי בעבודתך וביראתך וזכנו לישב ימים רבים אוי על האדמה אדמת קודש וזכנו לישב ימים רבים אוי בעבודתך וביראתך וזכנו לישב ימים רבים אוי על האדמה אדמת קודש וזכנו לישב ימים רבים בעבודתך וביראתך. אין סאטמאר האט מען עס אביסל פארדרייט אז מען זינגט עס אז מען וויל נישט זאגן די על האדמה אז מען וויל נישט זאגן על האדמה אדמת קודש איז זינגט מען נאר וזכנו לישב וזכנו לישב ימים רבים בעבודתך וביראתך. אבער ברוך השם ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים, און אונז זינגען אזוי ווי ס'שטייט אין יהי רצון, יעדער איד דארף בעטן צו זוכה זיין אפילו היינטיגע צייטן צו וואוינען דא אין ארץ ישראל, און ניצל ווערן און צו ניצל ווערן פון עצת מרגלים, די מרגלים זענען אויך געווען די גרעסטע מענטשן וואס איז שייך, אבער דאס איז א טעות, דאס איז קעגן די תורה, קעגן דעם אמת, און דאס איז נישט די דעה פון רבי'ן סאטמאר רב, און דאס איז נישט די דעה פון קיינעם נישט. יעדער איינער פארשטייט אז ארץ ישראל מיינט כפשוטו דארף יעדער איד אין אלע דורות שטרעבן כסדר צו וואוינען דא אין ארץ ישראל און מקיים זיין מצוות ישוב ארץ ישראל. און דער רבי סאטמאר רב שרייבט אז אפילו היינטיגע צייטן אין ארץ ישראל קען מען משיג זיין השגות אסאך גרינגער און שנעלער. און דאס איז דער שאיפה פון א איד צו לעבן אין ארץ ישראל בכל דור ודור. און אויף דעם דארף מען בעטן און דווקא דא אין די יהי רצון זאגט מען עס ווייל דער ענין פון סוכות מיט ארץ ישראל דאס איז ביידע די זעלבע בחינה. ביידע די בחינה פון פלטי של מלך, און ווי מיר שמועסן אין ארץ ישראל קען מען זוכה זיין גרינגער צו אריכות ימים, ווי שטייט אין גמרא איכא סבא איכא סבא שטייט דארט שטייט דארט בבבל, איז למען ירבו ימיכם על הארץ כתיב, איז וזכנו לישב זייער גוט ימים רבים על האדמה אדמת קודש, און אפילו די אידן זענען ליידער נישט זוכה צו זיין דא אין ארץ ישראל, אבער אז ער איז אין די סוכה וואס איז בחינה אין ארץ ישראל קען מען בעטן אויף דער ענין פון אריכות ימים, אבער מען דארף בעטן אין די צייט פון סוכה דארף מען בעטן אחר שאלתי בבית השם. מאת השם אותי אבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי, אז מען זאל האבן אז מען זאל האבן די בחינה פון סוכה א גאנץ יאר, און דאס איז אז מען איז זוכה צו ארץ ישראל האט מען די בחינה פון סוכה א גאנץ יאר. שוין גערעדט אסאך ואין כאן המקום להאריך, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מיר זאלן זוכה זיין צו דער ענין פון ארץ ישראל, און זוכה זיין ותיטיב לנו החתימה טאקע, זוכה זיין צו א גוטע חתימה די פתקא טבא. מען זעט היינטיגע יארן אזויפיל צייט, אפילו ס'איז געווען אריינגעמישט אין די ענין פון ער צאלט זייער נישט קיין גוטע זאכן, אין די ענין פון לשון קודש, אבער סוף סוף האבן אזויפיל טויזענטער אידן, ערליכע אידן בתמימות, אפגעלאזט אין חוץ לארץ די נכסים מיט די געלט, מ'קען זאגן ממש כפשוטו כי רצו עבדיך את אבניה, שטייט דאך בספרו יחונני, איז אפילו ליידער האט זיך אריינגעכאפט מיט די קינדער זייערע, האט זיך נישט אויסגעארבעט גוט, אבער דער אייבערשטער פירט די, דער אייבערשטער פירט די וועלט, זעט מען אז די אייניקלעך קומען צוריק וויבאלד די שורשים איז געווען גוט, ווען דער שורש איז גוט איז מובטח כי לאידך ממנו נידח און מען קומט צוריק בסופו של דבר. שוין גערעדט אסאך מאל דער ענין ביי בלק אויך וואס ס'שטייט, פון דארט לערנט מען ארויס שמתוך שלא לשמה בא לשמה, ווייל ס'איז ארויסגעקומען רות וויבאלד ער האט מקריב געווען קרבנות פארן אייבערשטן, אפילו מיט די ערגסטע מטרה וואס איז שייך צו שלעכטן אידן, די ערגסטע מטרה צו שעלטן אידן איז ארויסגעקומען רות. הייסט דער ענין אז מ'מאכט א מעשה טוב אפילו ס'איז מיט די ערגסטע כוונות, איז דאס מקרב די גאולה. ועל זה הדרך דער ענין פון ארץ ישראל און לשון קודש, אפילו אונז דארפן רעדן אידיש בדרכי אבותינו ורבותינו, אבער בסופו של דבר איז זאכן וואס דער אייבערשטער פירט די וועלט, בסופו של דבר דאס איז גוטע זאכן און די בעסטע זאכן און די העכסטע זאכן, איז אוודאי אז דאס איז מקרב די גאולה, איז דאס היינט די אושפיזין פון דוד המלך אז מען רעדט אויף די גאולה, איז די ענינים די אלע מעשה טוב, מחשבה טובה און מעשה טוב, דער אייבערשטער מצרף ס'ווערט פון די גוטע מחשבות פון ערליכע אידן, און פון די גוטע מעשים פון נישט קיין ערליכע אידן, אבער הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, וויבאלד די מציאות פון די מחשבה איז גוט, און די מציאות פון די מעשה איז גוט, איז דער אייבערשטער איז שוין מצרף אין יעדע גוטע זאך און מקרב די גאולה. זינגען לדוד השם אורי וישעי. לדוד השם אורי וישעי ממי אירא השם הוא עוז חיי ממי אפחד לדוד השם אורי וישעי ממי אירא השם הוא עוז חיי ממי אפחד מקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי צרי ואויבי לי מקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי צרי ואויבי לי המה כשלו ונפלו כשלו ונפלו המה כשלו ונפלו אוי כשלו ונפלו, מ'בעט אין הושענא רבה די אלע מקטרגים זאל זיין כשלו ונפלו, אוי אם תחנה עלי מחנה לא יירא לבי, אם תקום עלי עלי מלחמה בזאת אני בוטח, אני בוטח, בזאת אני בוטח, בזאת אני בוטח. אוי אחר שאלתי דתנים מאת השם. אוי אחר שאלתי דתנים מאת השם אותה אבקש. אוי שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו ולבקר בהיכלו כי יצפנני בסוכו אוי ביום רעה אוי יסתירני אוי בסתר עלי כי יצפנני בסוכו ביום רעה יסתירני אוי בסתר עלי אוי בצור ירוממני אוי ירוממני אוי בצור ירוממני אוי ירוממני אוי ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי ויזבחו ויעלו זבחי תרועה ושירו וזמרו להשם ויזבחו ויעלו. זבחי תרועה אשירה ואזמרה להשם. מען בעט זיך אויס כי תתפנני בסוכה, בעט מען אויס אחר שאלתי אז מען זאל זוכה זיין צו זיין א גאנץ יאר אין די סוכה, דורך דעם צו זיין שבתי בבית השם, אז מען זיין אין ארץ ישראל, צו מען זיין אין בית מדרש, ווי די גמרא זאגט אז אז אין בית מדרש איז אזוי ווי ארץ ישראל, ווייל דארט איז דא די קדושת ארץ ישראל, ווייל חסידים בתי כנסיות, און צו א צו ווי דער בארדיטשובער מיטן של"ה הקדוש ברענגט אראפ א חזל אז מען מאכט פון די שטוב א בית מדרש. שמע השם קולי אקרא וחנני וענני, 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 לך אמר לבי בקשי פני את פניך השם אבקש, לך אמר לבי בקשי פני את פניך השם אבקש, לך אמר לבי בקשי פני את פניך השם אבקש, לך אמר לבי בקשי פני את פניך השם אבקש. אוי אל תסתר פניך ממני, אל תטבע אף עבדך, עזרתי היית, אל תטשני ואל תעזבני, אלוקי ישעי, אל תסתר פניך ממני, אל תטבע אף עבדך, עזרתי היית, אל תטשני ואל תעזבני, אלוקי ישעי, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. הורני השם דרכך והנחני ביבוא רחמי ישור למען שוררוי. הורני השם דרכך והנחני ביבוא רחמי ישור למען שוררוי. הורני השם דרכך הנחני ביבוא רחמי ישור למען שוררוי. הורני השם דרכך והנחני ביבוא רחמי ישור למען שוררוי. אוי אוי אל תתנני בנפש צורוי כי יקום מביא די שקר בפייח ומס בפייח ומס. אוי לי האמנתי לראות בטיב השם בארץ חיים. אוי לי האמנתי לראות בטיב השם בארץ חיים. אוי קווי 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 אל השם חזק וימץ ליבך חזק וימץ ליבך וקווי אל השם וקווי אל השם. קווי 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 אל השם חזק וימץ ליבך חזק וימץ ליבך וקווי אל השם וקווי אל השם וקווי אל השם. און דער אייבערשטער העלפן, בעט זיך אויף דעם גדול שמורות, מ'בעט שוין אזויפיל צייט, די אלע, און דער אייבערשטער העלפט מען קען אויסבעטן די אלע זאכן, די טאקע די עיקר איז די אחר שאלתי, לך אמר לבי בקשי פני, את פניך השם אבקש, אל תסתר פניך ממני, און דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל בעטן און בעטן אין די הייליגע זמנים, און זאל געהאלפן ווערן מיט אלע ישועות. מיר זינגען נאך א ניגון וואס איך האב געמאכט אין יארן צוריק, אויף אבינו מלכינו נא אל תשיבנו ריקם מלפניך, פאסט טאקע אין די זמנים, מ'זאל נישט גיין מיט ליידיגע הענט, מ'איז שוין אזויפיל נעבעך משקיע אלול תשרי, מ'זאל נישט צוריק גיין מיט ליידיגע הענט, מ'זאל נאך שמחת תורה זאל מען דערקענען אז מ'איז פשוט אנדערע מענטשן, נא אל תשיבנו ריקם. אבינו מלכינו נא אל תשיבנו זכור כי עפר אנחנו. אבינו מלכינו זכור כי עפר אנחנו איי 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 אבינו מלכינו זכור כי עפר אנחנו איי אבינו מלכינו זכור כי עפר אנחנו אבינו מלכינו נא אל תשיבני אל תשיבני ריקם ריקם מלפניך אבינו מלכינו נא אל תשיבני אל תשיבני ריקם ריקם מלפניך אוי אבינו מלכינו אוי נא אל תשיבני אל תשיבני ריקם ריקם מלפניך אבינו מלכינו נא אל תשיבני אל תשיבני ריקם ריקם מלפניך. זינגט דער ניגון, דער ניגון וואס מ'האט געמאכט אויף סוכות אויכעט, סוכות איז מען זוכה צום סוכת שלום, און דער אייבערשטער העלפט עס שווערט זיך געזעגענען און מ'גייט אריין אין שמיני עצרת, איז דאס דער תכלית אז מ'ברענגט אריין דער סוכת שלום אין שטוב, און אז מ'איז זוכה בלייבט עס א גאנץ יאר, איז על כל פנים א רשימה דקדושה קען מען אלץ זוכה זיין אז ס'זאל זיין א גאנץ יאר. ופרוס עלינו סוכת רחמים אויף חיים ושלום ופרוס עלינו סוכת רחמים אויף חיים ושלום ופרוס עלינו סוכת רחמים אויף חיים ושלום ופרוס עלינו סוכת רחמים אוי בחיים ושלום הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אוי ועל ירושלים אוי ועל ירושלים הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אוי ועל ירושלים אוי ועל ירושלים. מען זוכה, דאס איז די בחינה פון סוכות, בעצם איז דא יעדן שבת און יעדן יום טוב, נאר סוכות איז דאס בהתגלות אז יעדער איינער זעט עס, און דאס איז וואס מען דארף בעטן כסדר, און פון די רשימה דקדושה פון די הייליגע זמנים לעבט מען א גאנץ יאר. און דאס איז דאס דער קשר טאקע, מען זאגט פון צדיקים אז ס'נישטא אזא מצוה אזוי ווי סוכות, מען גייט אריין מיט די שטיוול אין דעם, האבן אנדערע געזאגט אז יעדן שבת יום טוב איז דאס אזוי. און דאס איז טאקע דער הפורס סוכת שלום, דאס איז בעצם די ענן הכבוד פון סוכות, איז דאס טאקע בעצם דא, ווער ס'איז זוכה צו עס פילן, בעצם איז דא יעדע שבת יעדע יום טוב, און אוודאי שמיני עצרת איז חידוש שלים, דאס איז דער גאנצער ענין וואס ס'הייבט זיך אן יום כיפור אז ס'איז נישטא קיין שטן, און עס ווערט נמשך סוכות אז אין די סוכות איז באהאלטן קיינער קען נישט אריינגיין, נאר אונז זיצן מיטן אייבערשטן, מ'האט גערעדט זמן שמחתינו, אפילו די ערב רב האט עס אויסגעשפיגן, און זיי האבן עס נישט געקענט נאכמאכן פונעם זיידן קאשוי רב וכו', און דער ענין ביתר שאת ויתר עוז ווערט עס אין די ענין פון שמחת תורה יחידה שלים. ווייל דאס איז דאך דער ענין פון, דאס איז דאך דער ענין פון, פון די אושפיזין פון, דאס דער ענין פון מלכות הייבט זיך אן ראש השנה, און ביתר שאת ווערט עס, ווערט עס יום כיפור, און ביתר שאת, דאס איז אלץ די ענינים פון המלך, און ביתר שאת הושענא רבה, די אושפיזין פון דוד מלכות, און ביתר שאת שמיני עצרת וואס דאס איז כתר וואס דאס איז דער שלימות פון מלכות. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אונז זוכה זיין מיטצונעמען ארייננעמען אין זיך די גאנצע קדושה פון די הייליגע זמנים, ס'זאל אונז באגלייטן א גאנץ יאר, מיר זאלן ניצול ווערן פון יצר הרע, פון שטן, פון מלאך המוות, ניצול ווערן פון אלע שלעכטע זאכן ברוחניות וגשמיות בכלל ובפרט, און זוכה זיין צו די גאולה שלימה, און דער אייבערשטער ווייסט יעדער איינער וואס ער דארף, יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן ברוחניות וגשמיות, און זוכה זיין צו א גוטן קוויטל.